Aijja óilde 17 Marc 2026, aijjar riport motafek yián zana zadde, aijjar informécon motafek yián zana zadde, Donald Trumpor zeggúa hókumot asé, íbaye decór mazé ze hodún bodda bodda midiya, pres, cenel ókkol asé, ítararé becá bicí domki der. People look up at the TV and they see banners, they see headlines. I used to be in that business. And I know that everything is written intentionally. Should the banner read instead? How about Iran increasingly desperate? Zeén niki ítara niuspefaror mazé, ítara TV hedlainor mazé, bidiyur hedlainor mazé taitel dedde ki, Iran ziti zargói, US óri zargói. Ziyánor zoriya Donald Trump adde, Donald Trumpor hókumot becá bicí gorom óigiyoi. Tuáñra nizor views baraibálla bóliyoré, nizor inkam baraibálla bóliyoré, nizor advertising baraibálla bóliyoré, Iranoré zitor, US oré órdor. Ziyán US or policy motafek thík no. Ossó zodi tuáñra éilla goródde óile, tuáñrar laisens kensel óibar hái cans asé. Héng hoiyóre ze hodún nius TV cenel asé ítararé domki diyé.